How are you feeling? Are you feeling okay? Are you okay? No, you are not okay. But you already ate. I gave you food. You wanna watch your cartoon? ¿Qué te pasa? ¿Oh? ¿Qué le pasa al guapo? Sí, ellos salieron para Walmart, pero no te podían llevar. No, lo que pasa es que no te podían llevar. Oh, sí, yo sé que tú estás acostumbrado a que la casa tenga mucha gente, pero ahora no. Pero ves y busca a mami. Busca a abuelita. Ves y busca a abuelita. Busca a mami. Busca a mami. Dale, ves y busca a mami.